gwaed mewn gweithiennau. Llifar dylif denim yn ystrydoedd un ffurf yng nghor persel a gwyn a coch, a'r sgarffiau clwm, a'r hetiau glân I galon y dre. Mewn hylif brwd ar lliwsant, o'r cefn a'r acryfair o Fenacau a Ros o Frymbo, Brychtyn a Llai, I ysgyfaint y cae ras. Yma, ar nos fercher di ferched, mae'r gwaed ac yn adlo parthau hyn yn curo ac yn crynu. Yn grym dwy awr y corff torfol ei egni, un llais cloch yn gyrru'r bêl, fel ystod I rhwyd y ddeall. Ac wedi'r gêm, ar troi nos, fel gwaed mewn gweithiennau, llifar dylif denim yn ystrydoedd un ffurf o galon y dre, o ysgyfaint y cae ras I felliafion y fro. Ac wedi yn nerth y perthyn. Wrexham rule. OK?